Hai ripengrang, na·simang sakantiko ia video-na rimchaksoa. Da·o chi dal·ako nina re·baenga. Chi dal·a manede bugi chi. Da·o re·angenga, tango na·simangna chimaona sokjoko mesokatgen, mesokabo. Ia mande nok sambarangona chi sokbana siengjok. Chi plat. Ia sambaonjok ia. Chi plat chidat. Bugi dal·ani a·sel chi konaona sokbaengjok. Bugai chibima bilongen chi dal·engaha. Agang strippengjok. Nikatenggipade Dimaparani Dangsubil ingipa songko nikatenga aro iade Dangsubilni a·kawe ripengrang niatebo. Da·osa dal·bamiting. Manderangni baganona sokbaengjok. Ia bilside, ia bugi chi dal·anian skanggipa ong·gen, ripengrang. Ina skangde indake dal·a dongkuja. Ia bilsio ian skanggipa ong·e namen dal·beengjok. Mikkarangba dondikgija waenga. Manderang chi dal·ako nitokenga, chi rikamo. Bolba ra·rikna am·enga bisongde. Chi dal·oba bolrang ra·rikna kenchake nika. Ia chiditniko check de·enggiparangko na·tok man·ama man·ja nina re·enga. Nigen, man·ode na·simangnaba mesokatgen. Check de·tokenga manderang. Ia a·pal gimikchi gapba nam·engaha. Nie nina. Ia chidite ia gimik gapengjok. Oh, manderang check de·enga. Elu dongjama? Elurangna sikenne nikade. Oh, alam alade man·engjokde. Au, de·engaha, man·gnok. Man·taiaha. Chona. Ian dakgipa nagrede. Dal·akode man·jao man·ade. Ia, da·o check de·gipa. Man·baengjok, bang·baengaha. Re·pilengjok. Chide dal·baengachim. Na·tok de·giparangkoba dikdiksa nibajok. Na·tokrang name man·tokjaenga. Asolde chi chu·onga gita sokbakuja. Mikkaan dondik, jimaba jimsrangja. Namaba namsrangja dakengjok. Iarangsan ripengrang da·alni video-de. Indake ia video-ko dontongatagnok. Nisoapabo, mitelbegen.